Bueno, iniciem la caminada, Jordi, cap a dalt, Ara, cap al Matagalls. Matagalls i cap a dalt, aquí ho posa, mira. Matagalls. I comencem a tirar amunt. Bueno, 8:45. Estem pujant cap a Matagalls. Però aquest és un moment màgic perquè és la primera vegada que veiem el sol. Bueno, portem 1,5 quilòmetres. Anem pujant, tenim aquest tros planet. Ja segons per l'altra pujadeta, mentre el sol ha sortit. Els companys van cap aquí tots, van venint. I vinga, cap allà que anem. Bueno, queda l'última pujadeta per arribar a dalt del Matagalls. Aquí està la caravana nostra. Allà van. Arribant a la creu de Matagalls. Increïblement, estem nosaltres, del grup de la UME. Bon dia. Bon dia. Buah! Bueno, vinga. Primer sostre, al Matagalls. Maribel, ja han arribat. Bueno, un gran espectacle des d'aquí dalt. Un dia preciós. Cristina, ja hi som. Que maco, quines vistes. Bueno, bon profit, bon profit. Bueno, doncs vinga, engeguem, sortim del Matagalls i ens anem cap al següent sostre, les Agudes. Bueno, baixant del Matagalls i anant cap a Can Marçal, ja entrem a aquest bosquet. Bueno, ens estem dirigint cap al coll de Sant Marçal des del Matagalls. Hola, bon dia. Hola. Molt bona aquesta, molt bona aquesta, Hosti, de conya, tu. Molt bona aquesta, Això és una peli, y no lo que hay por ahí, Ah, de por. A ver. Sí, a los Oscars. Hombre, a ver. Aquí tenim a la Maribel. Molt bé, Maribel. I tant que ho és. Bueno, ara estem a coll de Sant Marçal. Ara tirarem cap allà i ja començarà la pujada a les Agulles. Bueno, sortim del coll de Can Marçal i ens anem a pujar ja a les Agudes. Bueno, espera. Allà anem, Allà anem. Qui m'adavanta? Mercè. Sí, senyor. Sí. There's a lot of colors lost within a haze. Ara aquí comença ja el bo, espectacular, Molt maco. Pujant cap a les Agulles. Vinga, Jordi, que ja ho tens al caminet. No pensava que es fes tan feixuga, la pujada a les Agudes.
Aquí ens mereixem el sostre aquest, Bueno, allà està Matagalls. Maribel i Cristina pujant. Jordi, què tal, tio? Bé, ara sí. Ara ja Una parada o bé, estem arribant, Estem arribant. Què, Jordi, què tal? Ojalà, jo també tinc gana, Ja són 1:15 passades i... Però tu... Mira, allà tenim el Matagalls. Making me afraid. I allà dalt estan els col·legues. Bé. Bueno, hem parat aquí a la Carena a menjar. Maribel, Cristina, nosaltres venim d'allà. Bueno, a veure, aproximadament 2:45 i estem arribant a les Agudes, Bueno, ja estem aquí, Només queda un. Bueno, després de fer la placa de les Agudes, marxem, Marxem cap al turó que està allà. Bueno, ara hem sortit de les Agudes i estem fent el camí cap al turó de l'Home que està per allà dalt. Bueno, doncs res, acabem d'arribar al turó de l'Home, que no sé on està la placa, però bueno, mira, aquí que consti que estem, No és. Corre. Bueno, aquí gravant com es diu el punt aquest? Té un nom això tècnic, no? El punto G, gravant el punto G del poliamor. Estem... No sé si grava o no grava. Ah, sí que grava, sí. no sé. Bueno, estem al Turó de l'Home. Bueno, baixant del Turó de l'Home, ens trobem aquest pou de gel. Nosaltres seguim. No se'n faci de nit. Vinga. Bueno, pues 8 hores i quart aproximadament, una miqueta menys, quasi 21 quilòmetres, però no hem arribat. Aquesta d'aquí és la font de Passavets. Bueno, hem arribat, 3 sostres. 3 sostres hem fet avui, Vinga, uns cracs. She's a black belt in karate, working for the city. She has to discipline her body, 'cause she knows that it's demanding to defeat those evil machines. I know she can beat them. Oh, Yoshime, they don't believe me, but you won't let those robots eat me. Yoshime, they don't believe me, but you won't let those robots defeat me. Those evil-natured robots,
taking lots of vitamins, 'cause she knows that it'd be tragic if those evil robots win. I know she can beat them. Oh yeah, she may. They don't believe it, but you won't let those robots defeat me. Yeah, she may. They don't believe me, but you won't let those robots eat me. Yeah, she may. Cause you know that it'd be tragic if those evil robots win. Yeah, I know that she can beat them. Oh, Yoshime, they don't believe me, but you won't let those robots defeat me. Yoshime, they don't believe me, but you won't let those robots defeat me. Yoshime, they don't believe me, but you won't let those robots eat me. Yoshime, they don't believe me, but you won't let those robots eat me. Yoshime.